Seekor anjing sedang tergesa-gesa mengejar majikannya sampai ke rumah sakit, dan langsung bertemu majikannya yang sedang terbaring. Namun anjing itu tidak diperbolehkan untuk masuk ke dalam. Anjing itu pun hanya bisa berdiri di luar dan menunggu dengan penuh kesabaran. Anjing itu berharap majikannya keluar dari pintu rumah sakit dan datang menemuinya. Setelah sekian lama menunggu, seorang wanita asing keluar dari pintu rumah sakit. Dan hanya dengan sekali pandang, anjing itu pun sadar bahwasannya majikannya sudah mendonasikan jantungnya kepada wanita tersebut. Sungguh mengharukan, bukan?